Lyas Celmuni, président d'APC Makuda. Wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen, azul fell-awen, wid d-yesmeḥsisen akk BRTV, i d-yerzan ɣur-neɣ dagi Makuda, wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ass-agi nhegga-d ilmend n wili wis 68 n tegrawla umenzu n novembre 54, qui coïncide avec la bataille, 14 novembre, la première bataille, je dis bien, la première bataille i yeḍran i Lezzayer, c'est le 14 novembre, i yeḍran dihin i teɣremt, anda mmuten sin imeɣrasen, fell-asen yeɛfu Rebbi akk ccuhada, yiwen Idir Muḥemmed akked Arab Muḥemmed Akli, ttwaṭṭfen sin, yiwen ṭṭfen-t, blessin sin, yiwen ṭṭfen-t Ɛenṭara n Caɛban, deg Iɣil Umula, illa Akli Babu i blessé, uɣalen récupéren imjuhad deg yiḍ, dawen-t. Nekkni s tɣiwant n Makuda tikkelt-agi, ckiɣ c'est pour la première fois, nxemmem-as, pourquoi pas, puisque c'est la première bataille i yeḍran i tmurt n Lezzayer, ad tt-id-nesmekti dɣa officiellement akkagini, ilmend n wannect-agi, nhegga-d leqdic-agi n wass-agi dagi tɣiwant, dagi temkarḍit tɣiwant Ccahid Cara Muḥemmed, nhegga-d leqdic, anda i nexdem une conférence témoignage akked lmujahidin, akked wid yellan akk imjuhad. I mazal akk, ad sen-nini, ad wen-d-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, teɣzi leɛmer. Wid yemmuten, fell-asen yeɛfu Rebbi, ad yerḥem Rebbi akk ccuhada. Terram tajmilt daɣen i umjahed ass-agi, terzam ɣur-s s axxam. Ass-agi daɣen nerra tajmilt i umjahed Lḥusin Musi, Dda Lḥusin, netta meskin inuḍeḥ, yeggra-d deg wid i d-yeqqimen, yesɛa zzher, atan yehlek cwiya, mais mazal yeṣḥa, leɛqel-is yeṣḥa, fkan-d des témoignages, u mazal neḥwaǧ-iten, ncallah, s teɣzi leɛmer-ik, ad k-d-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, s wass ad nkemmel meqqar ayen, axaṭer wa tt-id-yettaǧǧa i wa, wa tt-id-yettaǧǧa i wa, ncallah ad teqqim akkagini, akked bɣiɣ ad d-iniɣ, le 14 novembre-agi, bɣiɣ ad nuɣal ad s-nefk une dimension nationale. Même les autorités compétentes uksawen, ilaq ad d-fken lwelha n wannect-agi, axaṭer c'est la première bataille i yeḍran, ncallah ad xedmen monument, dɣa digne de son nom dihin, ad xedmen, s'il faut un musée dihin, pourquoi pas. C'est avec un budget d'État, parce que nekkni s tɣiwant ur nezmir ara ad tenḥaf tɣiwant-nneɣ. Ncallah, c'est avec un budget d'État, la direction Moudjahidine, ministère des Moudjahidine, ad d-fken les moyens ilaqen akken ad nexdem, ad d-nesmekti akka ar zdat, parce que akken i d-nnan wid yemmuten, wid yeffɣen, xas lmut, défendre la mémoire-nneɣ. La mémoire-nneɣ, nekkni d annect-nni i nxeddem. Awal-iw d taggara, akka, ncallah mačči d taggara, mais wass-agi ad d-nini, nessaram ad nkemmel akkagi di leqdic am wagi, l'histoire, axaṭer win yesɛan ara amezruy, yezmer ad iruḥ ar zdat. Nekkni, lḥemdullah, nesɛa amezruy, u ncallah ad nkemmel ar zdat, u ad nesǧuǧu lḥala, ad tt-negmu lḥala, ad d-yefk Rebbi ayen yelhan. Tanemmirt-nwen. Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, akken i d-nejmeɛ ar da. Fekkren d acu iɛeddan deg wass-n ar ass-a, ttmektayen-d d wid umi ur iruḥ ara tmusni, xelfen-tt i wid ad d-ikkren wayeḍ wayeḍ, ad telḥu kan ainsi de suite, ainsi de suite. Yeɛni, wid i iɛeddan syagi, lsas i iɛeddan dagi. Win yeẓran kan i yeẓran. Ẓran aniɣer aɛdaw. Yeẓra acu ad d-iteddun sya ar zdat, yeẓra ɣas amek ay ilin wigi, ihegga-yasen. Ihegga-yasen acu i ssaɛa ten-ikafeḥ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ass-agi daɣen d tajmilt i yuɣalen i yimeɣrasen n tegrawla i yeɣlin di tegrawla n 54, 62, d wid yeɣlin ass n 14 di novembre 54, dagi di Makuda. Di Makuda. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ih, dagi llan dagi sin. Sin. Yiwen, Yidir Muḥemmed, neɣ Ɛmer, ur ẓriɣ ara amek, enfin, Yidir. Yella mmi-s n mmi-s ata da. Yella Arab Akli. Yidir Muḥemmed ixeddem d aḥeddad uqbel Ixeddem da, ixeddem d aḥeddad, ixeddem leḥwayeǧ-agi, yemmut akka. Yidir Muḥemmed, wagi uqbel akk akka. Akin ɣer Muḥ Saɛd ixeddem d amaṣu. Uqbel akken, mi d tameddit ad iruḥ ɣer ccɣel-is. Acu ara ixeddem akka? Aɛṭik ṣaḥa. Ur ttun ara d acu xeddmen, ad xedmen lxedma-nsen deg uzal, tameddit deg usawen ad ruḥen ad xedmen lecɣal-agi. Aɛṭik ṣaḥa. La génération ilaq ad ttmektayen amek i d-kkren, aniɣer leḥḥun, d acu ara naf, ilaq ad nɛand leǧnas nniḍen ibennun, bac ad bnun. Leǧnas nniḍen, Iṛumyen kan iḍelli dagi leḥḥun, taberwiṭ akked uqabac i s-ixeddmen iberdan. Ur sɛin ara bulldozer. Aɛṭik. Nekkni tura nekkes les rails, nxaq, ilaq ad nafeg, non, ilaq ad nxemmem, ad nelḥu s leɛqel, s leɛqel, bac ad nali akken ulin nitni, akken ulin leǧnas, aɛṭik ṣaḥa. Iselmek, aɛṭik. Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen s umata, s lferḥ d ameqqran i d-nesmekti la date n wass-agi-ni, le 14 novembre 1954. Awal yenna-t-id gma-tneɣ Yunes Muḥend, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, ad s-ibarek Rebbi. Dagi i teḍra lmeɛraka tamezwarut, le 14 novembre 54, dagi i teḍra la première bataille en Algérie. Ass-agi aql-aɣ nennejmaɛ-d s ilmeẓyen, s imeqqranen, ccix ata dagi kid-neɣ, lmujahidin, tura tettwalim lmujahidin ɛyan ur kullikit, win ihelken ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ad sen-iseɣzef Rebbi di leɛmer. Ccuhada fell-asen yeɛfu yerḥem. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ awal-iw ɣef wass-agi-ni, ɣef le 14 novembre 1954, amkan-agi atmaten ad rreɣ tajmilt i wid ixedmen amkan-agi-ni i 62, walakin lxedma-agi-ni tura tdimudi. Amkan-agi ilaq ad s-nexdmet dagi axxam anida ara ddarin imdanen, ama deg unebdu, ama di ccetwa. Ad yettuɛawed irkelli umkan-agi-ni avec un budget d'État, mačči n la mairie, axaṭer d amkan-agi-ni i d-yesbanen l'Algérie. Tura, ayen ara d-iniɣ, atan nniɣ-t-id, mi yella win yebɣan ad d-yini awal-is, akka am Ccaf Dqasem ata dagini, ad d-yini awal-is, ma ulac mi ara naweḍ ukessar, ad yili témoignage, uskud i mazal dagi, en tant que Yunes Ben Ziyadi, aql-i mazal-iyi ad naḍḥeɣ ɣef umezruy, axaṭer d amezruy i d tamurt, di le monde entier. Win ur nesɛi ara amezruy, yella ara. U tura nekkni acu ara nexdem? Ass-a aql-aɣ nehder-d ɣef teɣremt. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa, akka i d-tusam ur kulli tarda. Mazal ad d-nuɣal ar Ugni n Ɛli Buzid. Asmi d-yusa Ḥmed Buda, ayɣer i d-ruḥen ar Ugni n Ɛli Buzid? Anwa yulin s ursan? D netta i d ṭṭerǧman ɣef les communes mixtes, Mizrana, At Wagnun s umata. D ccahid Muḥend Muḥ Waɛmer. Ayɣer i d-xtaren Agni n Ɛli Buzid? Xtaren-t-id axaṭer d taddart n Wakli n Babu. Akli n Babu yessekcem lxuf i iǧadarmiyen, i les gardes mobiles, i ccnabat, lquyyad, bac aɣa laɣa. Ulac lɛebd izemren ad yessexṣer, axaṭer win ara d-yaẓen ar dinna ad t-iwet Wakli n Babu. Armi t-yettazgal ara, ad t-iḥaz. Daymi d-ruḥen ar dagini, wamma ad tt-xedmen i Tala Beẓru, Tala Beẓru tmeqqer. Imi ur tt-xdimen ara i Tala Beẓru, ilaq ad tt-xedmen i Makuda Centre. Ar din akk i want lmaḍin ad ruḥent, xedmen-tt deg Ugni n Ɛli Buzid. Ayɣer i tt-xedmen? Nniɣ-awen, axaṭer yella Wakli n Babu dagini, ugaden-t irkelli-t, ama d lxubbata, ama d Iṛumyen. U tanemmirt-nwen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa, awal-iw ar da, ad nemlil tukessar, mazal acu ara d-nini, tanemmirt-nwen, Allah yerḥem ccuhada, تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. Tawi Akli, i ɛemr-iw 81 sna. La bataille-agi nekkini lliɣ meẓẓiyeɣ, ur zmireɣ ara ad issineɣ 12 sna i leɛmer, ur zmireɣ ara ad ẓreɣ la bataille amek teḍra. Yerna nekk Tala Beẓru, la bataille teḍra di teɣremt. Walakin lweqt-nni nekkni nella d arraw ifellaḥen, d arraw, nekkni tamurt-agi-nneɣ, amek i s-qqaren tamurt-agi, lǧiha-agi Makuda, nekcem i lɣum, wwin-aten deg uɣbel n tura, uqbel ad d-taweḍ tura-nni. nekcem imɣaren-nneɣ, seḥfaḍen-aɣ acu, amek ara nissin tawaṭanit, amek ara nissin tamurt, amek ara nissin ddula-nneɣ. Neḥfeḍ-itt uqbel ad d-taweḍ. Irgazen-agi yemmuten akk lweqt-nni, lqwa-nsen nessen-iten. Muḥend Uyidir-agi, yiwen deg-sen, deg irgazen-agi yemmuten akka dihin, tameṭṭut-is d taddart-nneɣ. Deg yiwen ufrag i nzul lwaḥid, ṣafi ssneɣ-t mliḥ. D aḥeddad, ixeddem taḥanut, yella ixeddem baba ɣur-s taḥanut, dagi i Mecruḥ i Makuda. Ṣafi, asmi yeffeɣ umadaɣ, déjà neẓra. Asmi yemmut, nesla, imir mi yemmut, nesla. Akka, Akli Ɛmer Muḥ Saɛid, ad t-iṛḥem Ṛebbi daɣen kif kif, ur t-ssineɣ ara mliḥ, walakin nsell yeɛni akka s wanna akkagi. Lǧiha-agi tesɛa, amek i s-qqaren, ccuhada-agi fell-asen yeɛfu Ṛebbi mmuten akk. Yella Wakli n Babu, yemmut, tettugad-it Fransa mliḥ. Wakli n Babu-agi d yiwen lɛebd i ixedmen axeṣṣar deg ijadarmiyen, deg winat, i lxubata. Ttuggaden-t anda ara yili, anda asen yis ur ttilin ara. Akli n Babu, neɛṭuc deg tiɣilt n lluḥ. Irucirci uqbel 54. Irucirci, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ melmi, axaṭer lliɣ meẓẓiyeɣ. Yella Ɛmer Lbacir, daɣen tekki-d s Neɛṭuc daɣen irucirci. Yella Saɛdi n Ccix Mḥend, amek i s-qqaren, dagi deg Iẓɛicen Makuda, yeffeɣ di la guerre mondiale, di Lalman, yeffeɣ direct umadaɣ. Yella Ḥend Usmaɛil, Neɛṭuc daɣen, yella daɣen yeffeɣ umadaɣ. Ṣafi, ttasen-d ɣur-neɣ akka, ttwalin-ten nekkni tteffren fell-aɣ akka, xaṭer akka, Ḥend Umerri, ad iṛḥem Ṛebbi, iɛedda-d ɣur-neɣ, yettas-d ɣur-neɣ, bṣeḥ tteffren-ten akka, am akken ur nettwali ara. Ma d tagi yellan dagi, acu i ssneɣ nekk mliḥ fell-as deg-s, iḥka-yi-tt i neṭṭren Ceɛban, ad t-iṛḥem Ṛebbi, deg Iɣil Imula. Ceɛban deg Iɣil Imula-agi yettekki i lmeɛraka n Lblida, mi ruḥen axaṭer nekkni lǧiha-nneɣ bḍan. Nnefṣ ruḥen ar Iɛeẓẓugen, nnefṣ ruḥen ar Tegzirt, nnefṣ ruḥen ar Lblida. Mi d-uɣalen, Ḥend Ceɛban deg Iɣil Imula yeɣra. Nekkni dagi, Fransa teḥqer-aɣ mliḥ. Fransa ur tefki ara lakul, neɣ illa lakul i Makuda, qqaren kan ɣer widak akka, illa lakul i Bujimaɛ, illa lakul i Gid Sɛid, ay yellan. Ṣafi mi d-uɣal, wwin-t-id ar dagi, inak yeḥka-yi, axaṭer nella lwaḥid akken, cerkeɣ lxedma akken, nella lwaḥid d ixeddamen. Inak ass-nni mi d-wwḍeɣ am ass-a, azekka-nni blisiɣ, azekka-nni teḍra lmeɛraka-nni dagi. Inak mi teḍra lmeɛraka-nni dagi, inak blisiɣ. Inak mi blisiɣ, inak wwḍen-d ɣur-i, ṭṭfen-iyi. Inak yessken-iyi-d anda yeblisi deg uqejjar-is, tamessaṭ dagi, yenṭerr mliḥ. Inak wwḍen-d ɣur-i, ṭṭfen-iyi. Inak ufan-d ɣur-i lmat 49. Inak lmat 49-nni, inak wwin-iyi, inak mbeɛd ttcerɛen-iyi ɣef lmat 49-nni. Inak wwin-iyi ɣer Fransa, asmi ḥliɣ akk ciṭuḥ, wwin-iyi ɣer Fransa. Inak i Fransa i sɛeddan i ccreɛ. Inak ttcerɛen-iyi, anwa i yi-ttcerɛen? Inak sin les officiers i yemmuten dagi i teɣremt, xaṭer lɣaci-nneɣ i leɛmer i sliɣ bedren-ten-id. Daymi ass-agi, nniɣ-as, ayen i d-yenna Ceɛban, ad sen-tessiwḍeɣ i ccɛeb-agi. Akka, inak mmuten lkapitan akked lyuṭna. Inak amek i ẓriɣ d lkapitan akked lyuṭna? Inak axaṭer mi yi-ttcerɛen i Fransa, inak lkapitan yesɛa tameṭṭut-is akked sin warraw-is, lyuṭna-nni yezwiǧ ara. Inak d widak-nni, baba-s lyuṭna-nni akked yemma-s. D nitni i yeṭṭfen les avocats i yi-ttcerɛen, lkapitan-nni d tameṭṭut-is i yi-ttcerɛen, inak daɣen ṭṭfen les avocats i yi-ttcerɛen. Ḥekmen-as ṭṭul leɛmer, tamezwarut, ḥekmen-as condamné à mort. Umbeɛd rẓan ccreɛ, rẓan ccreɛ, ɛawnen-as, sneqsen-d, ḥekmen-t s ṭṭul leɛmer. D aya i ssneɣ ɣef tagi. Barakallahu fik. Nnan-iyi ur ẓriɣ ara anda yella. Ma wwin-t ɣer lḥebs, neɣ anda yella. Netta iruḥ ad istenyi lgirra. Nekkni, imeddukal-is ẓran, ad nesteqsay anda yella, anda yella. Yesɛa gma-s i Fransa. Qqaren-as iruḥ gma-s ɣer Fransa. Win i ɣ-d-yennan anda yella, s-nini iruḥ dadda ɣer Fransa. Tura imaren yeqqim, ad d-iniɣ, ur zmireɣ ad d-iniɣ mi yeqqim ccher, neɣ ur cfiɣ ara ma ccher. Yeqqim annect-a. Ass-nni mi ttḥewwisen fell-as, ẓran kan imeddukal-is. Ẓran ṣḥab taddart, ṣḥab Mɛecṛa, wid ukud ileḥḥu, yiwen qqaren-as Muɛcaban, yiwen qqaren-as Yunis, yiwen n tseddart, Wala ma ssneɣ ismawen, isem-is. Ẓriɣ, mmi-s-nneɣ ameqqran, mmi-s-nneɣ amecṭuḥ. Winna, yella yiwen, Tala Beẓru, ssineɣ ara isem-is. Aseqsi n Buzak, amɣar-iw ad t-yerḥem Ṛebbi, iruḥ, nhan, iruḥ ṣṣḥab-nni n taddart-is, Mɛecṛa. Ini-as ad yi-d-inin, axaṭer amɣar-iw ad t-yerḥem Ṛebbi d xwali-s. Imawlan-iw d xwali-s. Ini-as ad yi-d-inim, akken akk i tleḥḥum, akken i txeddmem, ad yi-d-inim, xali Akli anda yella. Ma i lḥebs i yella ad ruḥeɣ ɣur-s, axaṭer usan-d iǧadarmiyen ɣur-s. Usan-d iǧadarmiyen, ihḍer yid-sen, ur ẓrin ara ma wwin-ten ur t-wwin ara, rnan-iyi umayen 3 yyam iruḥ. Nni-as-d Muɛ Caban-agi, nni-as ruḥ ar Lunis, mmi-s ɛemmi-s. Iruḥ ar Lunis, ini-as a Lunis, ini-as, xali Akli aḍeggal-iw, ulac-it, akken akk i tleḥḥum, ad yi-d-inim anda yella. Ini-as ruḥ a mmi-s n Ɛmer Mecṭuḥ Uqamum, ṣeddar. Iruḥ ɣur-s. Ini-as nniɣ-ak, ruḥ a Tala Beẓru. Wagi Tala Beẓru daɣen, ur ssineɣ ara isem-is, atan sɛan lmeɛṣra. Ur ssineɣ ara. Ini-as, ur ẓriɣ ara. Ini-as ur neẓri ara. Qqim imaren, nekkini amɣar-iw yesteqsay anda yella, anda yella, mi ẓran acu ixeddem. Yeqqim, ass-nni yeqqim ilaq 22 yum, ad d-iniɣ 22 yum neɣ ccher. Yusa-d, ass-nni mi d-yus, azekka-nni yeṭṭef-d abrid-is, iṣubb-d ɣur-i ya Mɛecṛa. Yeqqim-d, yekcem-d uxxam, yeqqim. Dɣa yenna-yas i umɣar-iw, ad t-yerḥem Ṛebbi, a Dda. Ini-as a win umi nniɣ anda yella, ad yi-d-inin ruḥ a wihin. Ini-as a Dda, ini-as nniɣ-ak. D gma i yellan i Fransa, nnan-iyi-d akk d amjaḥ, jamais ara ruḥeɣ ɣur-s, ad t-waliɣ ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Ini-as amek i tufiḍ ihi a Dda? Amek i tufiḍ ihi a xali Akli? Ini-as amek i t-ufiɣ? Ini-as ruḥeɣ, xedmeɣ-d ccɣel-iw, qḍiɣ-d ccɣel-iw, sellkeɣ-d akk lecɣal-iw, sellkeɣ-ten-id akk, wwiɣ-d ul-iw isemmeḍ, aql-i labas. Iqqim ad ttqeṣṣiren. Ini-as a Dda. Ini-as ayɣer a xali Akli? Ini-as nniɣ-ak. Aweɣ, izamuḍin i taddart-agi-nwen, ihdek, tettganimt, ad s-tiniḍ leɛmer-is yettaweḍ ara ɣer tameddit. Ad iḥḍer i lgirra. Ini-as ah ya xali Akli, ay awal i d-tenniḍ. Ah, ini-as sfilliteɣ. Ini-as a Dda, acu ara yexdem dagi Ṛumi? Ad ten-tufa. Acu ara yexdem dagi? Ini-as Ṛumi ad yeffeɣ, ad iruḥ. Ini-as iman, ini-as Lezzayer ad tt-neḥkem nekkni. Ini-as aman a Dda, nniɣ-ak. Ini-as nekkni ur nḥedder ara. Ini-as nekkni ur nḥedder ara. Ini-as ur nḥedder ara. Dadda Muḥ Saɛd, ad t-yerḥem Ṛebbi, yesɛa-d mmi-s. Win-as azeqqan-i tewwi kan yiwen idis. Teǧǧa yiwen idis, yesɛa mmi-s. Mi kent-i baba, teǧǧa kan timiway akka, mazal lexyal tmiway-nni akka. Akka, ataya. Ɣef 8, swaswa ɣef 8, iṭṭerḍeq usarjur. Nekk akken iṭṭerḍeq usarjur, sliɣ-as. Nekk ssneɣ akk axaṭer asarjur, amek yettɛemmir, amek akka, amek akk, ssneɣ-ten akk. Mi ten-id-ttawin uxxam-nneɣ, ssneɣ-ten akk. Nnan-as awah, baba, wagi. D lɛesker, yeqder s-yerkiz d lɛesker. Kker-d amek akken, amek akken, mi ffɣen dɣa, nnan-as, yerkiz d lɛesker. Iɣil, iɣil. Ihi, yessirked, nekk, awar ḥaǧa d afawal, yessirked d lɛesker. Deg ass-nni wagi yemmut? Deg ass-nni. Iruḥ-d, ruḥen-d. Wwḍen-d, atan neqqar-as, akken d iɣil akka, neqqar-as Imecbukuten. Ur ẓrin ara lɛesker yellan deg Iɣil Qamum, deg unatan. Di tala n Yiɣil. Lɛesker deg tala n Yiɣil ur ẓrin ara. Ẓran kan win yellan iẓra-t. Ur ẓrin ara win i d-isirklin ɣef Mɛecṛa. Ruḥen daxel. Walan-ten-id imeɛrugnaten. Walan-ten-id tala n yiɣil. Dinin i d-wten. Tala n yiɣil i d-wten. Tala n yiɣil i ten-id-wten. Amek i ken-id-iwweḍ uxbar lmut-is? Amek i kem-id-iwweḍ uxbar? Anwa i m-d-yennan? Amek? Amek? Rǧu tura axxam-iw, ilewsan-iw, tamɣart-iw, amɣar-iw, bab uxxam-iw. Sewweɣ imekli, ur ččin ara. Sewweɣ imensi, ur ččin ara. Ak-qqar yerna nekk urgaɣ. Nniɣ-ak-d urgaɣ. Nniɣ-ak truḥ-d ḍḍabiya, tewwi lǧakan timiway. Wigi, sewweɣ imekli, ur ččin ara. Sewweɣ imensi, ur ččin ara. Ikcem-iken ccek? Ah, urgaɣ, ixebber-iyi-d, urgaɣ. Ayɣer ur teččim ara? Nnan, ur ntett ara. Nniɣ-as, yella wacu yellan. Ah, ayɣer yella wacu yellan? Nniɣ-as, aḥeqq Rebbi, d baba i yemmuten. Anwa m-d-yennan? Nniɣ-as, urgaɣ. Nniɣ-as, urgaɣ. Nniɣ-as, xas iyi-d-inim, urgaɣ. Nniɣ-as, ẓriɣ d acu ixeddem, ẓriɣ, urgaɣ. Ah, qqimeɣ akken, qqimeɣ ass-nni, diɣ imi qqimeɣ akka deg ataya. Ah, sliɣ mi heddren. Sliɣ mi heddren. Sliɣ mi heddren. Nɣan sin i tɣremt. Nɣan sin i tɣremt. Nniɣ-as, yiwen d baba. Uɣalen nnan-iyi-d. Uɣalen nnan-iyi-d. Ih, nniɣ-as, twalam? Nniɣ-as, nniɣ-awen. Nniɣ-awen, tazeqqa-nni tewwi lavyu, qqiment tmiway d nekkenti. Qqiment-d kan yessi-s. Anda yeɣli? Daxel n yeɣẓer. Yewwi-d lḥerara, daxel n yeɣẓer. Ruḥeɣ umkan-nni. Ruḥeɣ uxxam Muḥend ɣer Musa, uxxam n Lḥusin. Ruḥeɣ. Xaṭer nnan-iyi-d anda, ruḥeɣ, qqaren-as tamɣart-nni, tameṭṭut n Ɛmer, ad t-yerḥem Rebbi, dɣa d amjahed, Ɛmer Musa. Dɣa d amjahed ula d winna. Gma-s d amjahed, Ḥend Awcif daɣen. Ruḥeɣ, nniɣ-as, nniɣ-as, xaṭer teẓra nettat. Ẓrant, nniɣ-as, ssken-iyi anda yeɣli baba. Tenna-k lḥu akken ma wwiɣ alamma d din. Tewwi-yi, tewwi-yi ar din, tenna-k, ha-t-ah, yeɣli-d da, yeɣli da, ha-tt-a teẓẓem-it i tummet. Tenna-k, ha-t umkan anda yeẓẓel akka, daxel terga. Ha-tt-a teẓẓem-it i tummet. Allah yerḥem Barek Muḥemmed, mmi-s n Ɛmer Muḥend Ɛli Qasi, mmi-s n Cahid. Donc, ass-agi d tajmilt i yuɣalen i yimeɣrasen n tegrawla, dagi di Makuda. Acu tzemreḍ? Anɛam, ih, tura lecɣal-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi tella yiwet lḥaǧa, ad tt-id-iniɣ nekkini. I yessi-s n ccuhada-agi, ttwaḥeqrent, icebbi Rebbi, ttwaḥeqrent. I leɛnaya-k, ttaken-asent 500 alef i ccher. Qu'est-ce que c'est 500 alef i ccher? Aseggas, kul mi ara d-yezzi lweqt, nesmektay-d imeɣrasen-agi. Mais, ɣef akken walaɣ, ttwaḥeqrent yessi-s n ccuhada-agi. 500 alef d lɛib, d lɛib ad taɣ 500 alef. Ilaq ad tent-ceǧǧɛen akken ilaq lḥal, ilaq ad ttuxellṣent akken ilaq lḥal. Mačči d awal kan, awal kan, kul aseggas nesmektay-d akkagi, mais yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, lecɣal-agi lhan, mais akken walaɣ nekkini ttwaḥeqrent mliḥ, ilaq ad beddlen ciṭuḥ lqanun-agi ɣef yessi-s n ccuhada. Ɛeslama-nwen, azul fell-awen. Ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen deg Makuda ass-agi. Akken qqaren, la cérémonie-agi, la conférence-agi texdem akka ɣef l'attentat du 14 novembre, ad zwireɣ ad présenter iman-iw, kkin isem-iw Ɛmer Babu, mmi-s n Sadiya n Wakli n Babu, mmi-s n yelli-s n Wakli n Babu i yeɣlin blessé i la bataille-agi du 14 novembre 1954. Nekkni, f la famille-nneɣ, la bataille-agi, le 14 novembre, mačči d tamezwarut. Déjà, ḍrant déjà tiwin uqbel, wwin ayen yeɛnan netta, mi ttḥewwisen iǧadarmiyen irkelli. Netta yeffeɣ, isem-is, au mois de mai, il était réquisitionné de l'armée française à la Deuxième Guerre mondiale. Le mois de mai, juste après les événements de mai 1945, yewwi-d leslaḥ, yeẓẓar-it-id di la caserne i Constantine, i yella un campement i Constantine. Iruḥ-d, il a rejoint les maquis, ixdem din cellule i Makuda, dagi Aṭuc, Makuda. Parmi ses compagnons, il a Ɛmer Lbacir, Ali Rabia, Salim Cheikh Mḥend, Illa Akli Arabi Lilan, illa Muḥ Yidir Teẓrart. Llan parmi d'autres, llan widak. Mais acu ara d-iniɣ, l'attentat-agi yeḍran, netta asmi yeḍra-d juste quelques jours kan après, asmi yewwet Tigzirt, asmi wwten le commissariat Tigzirt. Netta ittekki le commando iruḥen wwten Tigzirt le 1er novembre 54. Ass-agi, sina, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa wid d-ixedmen tajmilt-agi, i Mass Lyas Celmuni, imjuhad-agi d-ixedmen, am Lwennas Ben Ziyadin. Ad d-iniɣ kan belli d lḥaǧa yelhan mliḥ mliḥ, xas ulamma 68 sna après, meɛna maɛlic. Maɛlic, ad d-iniɣ kan belli en 1952, yella un meeting populaire deg Ugni Ɛli Buzid, d jeddi d Akli Babou i t-yassuren la sécurité. Yella deg-s Mustapha Ferruxi, Ahmed Bouda, les anciens députés de l'Assemblée nationale algérienne. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqa ɛla xir.